Ovako su u Pivskim planinama od davnina znali da protutnje svatovi i svatbari, konjanici, pješaci, zorni i gorštaci, ostavljajući iza sebe odjeke pjesama i plotuna, što se prolamaju gorom i planinom i čine sjećanja koje pokoljenje vežu za pokoljenje. Tako je svadba, taj uzvišeni čin mladosti, na ovim visinama Pivske planine, u raskošnom nasljeđu ovoga naroda, našla dostojno mjesto za nezaborav, za pamćenje. Ta ljepota uživanja u kićenim svatovima u Pivi se kao običaj prenosila donedavno sa koljena na koljeno, a danas, reklo bi se, živi samo u priči, u pjesmi, u narodnom sjećanju. Svadbi i svatovima prethodili su prosci i prosidba. O, domaćine! Jesi doma? Doma sam, dobri ljudi. Dobar večer. Bog mi dobro dao. Bili mi mogli ovdje, ja s ova moja dva druga, da prenoćim noćas kod vas? U ovoj domaćinskoj kući svaki pošten čovjek je imao konak. Hvala vi. Odjašite konje, dobri ljudi. Hoćemo. Ulazite, dobri ljudi. Moga ti lijepe kuće ovdje. Dobri ljudi, rad bi bio znati odakle ste i kako se zovete. Hvala, kad bi radi bili i kada ćemo vi tačno. Mi smo iz jednog visokoga crnogorskog plemena Pive. Iz sela Oraha. Ja se zovem Spasoje Kulić, ovo mi je sin, ovo je moj rođak Slavo, sin Radoman i rođak Slavo. I skrenuli smo ovdje kod vas, kao što ste vidjeli, na konak smo tražili, te ste nas primili, hvala vi za to. A mnogo mi svečano izgledate kao lovci. Pa nije to ništa čudo. Kod nas je jedno visoko bogatstvo. Ja ih imam stotina i on ovakvih i još boljih, takve stvari, to nije nikako čudo. Zato što imamo mi veliko bogatstvo. Ja imam 200 rala i 200 ovaca, 100 koza, 50 volova i krava, 2 jajča konja i 2 samarna, tovarna. Ma Boga mi čuk veliko bogatstvo. Boga mi jest taman tako. Čeri, donesi piće, posluži ove ljude. Ama, kad u lov sutra polazite, hoćete li rano da vas probudimo? Da vi kažemo gdje se treba loviti? Možda su vas pogrešno i naučili. Pa mi smo lovili danas nešto zvjerke, ostala nam je jedna. I nekako ko trag je u pravcu ove kuće pošao. A imamo mi drugi zadatak, još veći iznad toga. Neki ovi moj sin otprilike doznao da imate vi lijepu šćer, dobru, da se upoznao. A ovo moj sin, kao što vidite, pa smo došli da tražimo kod vas djevojku. Inače, po starom običaju, stara je riječ rečena, bolje izgubiti selo nego običaj. I došao sam i ja kao otac i on sin, moj rođak i tako. Kćeri, donesi vatru. Prijatelju, milo mi je što si došao i zaprosio moju čerku. Milo mi je što si bogat čovjek i čestit i ugledan. Ali teško se ja odlučujem, ja sam puno strog i nepoveljiv.
Zato da bi donio konačnu odluku mora pozvati svoju rodbinu, jer bez rodbine nije sam rad takvu odluku donijeti. Kćeri, pođi i pozovi rodbinu. Pa Boga mi veliko bogatstvo. Kuća na 3 sprata. Tata, evo stižu rođaci. Zdravo bila. O, gdje si spacoje? Junačka, poštena kuća, dobrodošao. Bilo ne ste vidimo u kući. Dobri dolazili. Domadiću. Kako ste? Rođače sjedi. Ama lijepo si se opremio. Ma čuo sam za to. Ali ako se ja pitam, ja bi je dao. Ama i ja sam nešto tako odlučio. Pa u redu. Ćeri moja dođi. Evo mi se odluči smo. Da te damo za sina Spasojeva. A sad trebaš ti da se izjasniš da li si voljna da pristaneš. Kako ti kažeš, oče. Srećna bila s našoj dugovijeka, Bogom blagoslevena, neomražena, pohvalita i živjela mi. Dragi prijatelju, popismo mi rakiju vašu, pa je red da popijemo i našu. Za ovo veselje noćas koju smo mi registrovali. Neka bude srećno, dugovjeko, napredno, Bogom blagosloveno ko Bog da. A od ljudi časno i pošteno. Živio pa se veselio, svi zdravo i ja sa vama. Zdravo bio i veselio se. Prvu čašu popismo u dobri čas, drugu u bolji čas. Oba časa dobra, oba nam pomogla na ovome mjestu gdje molimo Boga. Amin da Bog da. Gdje se Bog spominjao, tu sajalo, sjajalo i pomagalo. Blagi anđeli priskakali. U ovoj kući sa ovom braćom zdrav mi bio i veselo. Da Bog da i milost Božja da ti ova moja čerka divan porod porodi. Prijatelju, sve u redu smo, lijepo dogovore smo se, ali još jednostavno najglavnije. Trebamo mi da odradimo vrijeme kad ćemo mi doći za djevojku. Koliko svata. Tu da vidimo koliko ti meni moraš primiti svatova. A ja znam koliko moram ih povesti. Dragi moj prijatelju, ja bi ti predložio da povedeš 10 svata. Boga mi prijatelje, ja sutijem ne mogu da dolazim. Ja sam bogata, eto kuća, veliko poznanstvo. 30 ima zaduženije srodstvenika, a 30 isto još jačih srodstvenika no to što su. Ispod 60 ja ne mogu dolaziti. Dragi moj prijatelju, na obraz ti nanijeti neću. Kupi svata koliko ti drago. Onda djevojku prvi dan po velikoj gospojini. Zdravo bio i veselio se. Zdravo bio. Da popijemo na račun toga portašu. Kakova pivka prepetenca. U glavu gađa, Bog ti vidi. Što se ne bi veselio, što se ne bi veselio, kad sam sina oženio, kad sam sina oženio, kad sam sina oženio, kad sam sina oženio. Veselo, veselo, kito, svatovi, veselo, veselo, kito.
njema